Ekomiti eria bagoikaransa ase National Caucus nere goikaransa bare batano. Ochake korama omodosi oye. Ebisuguti otagete akore ekeene kia Nyasae tari ase obobe ekiagera mambia ikogenda are omokutano oyio ng'aki otagete president emorigererie. We must respect territories. Yare gocha koba Gitutu Chache South sawa nabo goteba naye gwacha gochera. Lakini omochumba oyo achorire na UDA. Nere tagwancha eparty leader yaye eumie. Gose barabwo bande. Nonye nekero otagete goaka eparty leader you must use gose president you must use wisdom. At one point togoteba ng'a inche na Japhet tokagenda aaria ase president togakwana igoro y'epaara. Riria gwakorire line eyio gwaochoka we cannot have a president ore eraya naye eraya gose ne president ya ki gotari machera ase president agakora epaara bono ochoke wabeire naende bono eraya. We we I mean obororo obo obonge tokonya gokora iga omonto abwate obororo ogosoka iga intwe buna abagusii genda amo Kisumu ontebe intwe buna abagusii no president totari by force. Genda amo Eldoret otebe intwe na abagusii totagete obo president by force. It cannot be. Omorate nobwo mango boria egento eke. Keri okoboka saa tano kwa magoteba naro obo president. Baria bagoteba tutam oro noro oro. Yes. Asante sana. Omogaka Elvis. Omogaka Elvis. Omogaka Elvis tafadhali. Ase ogotogosera nase amo, gwakirire toe direction igaa Gusii. Korwa orwe ecounty igaa, korwa orwe ecounty igaa, ekerogo kiabwate edignity ya obogavana, ekerogo kiabwate okware kore omogaka agwete igo oyo nomogavana ogweta. Kagoikaransa ande kore oyo nomogavana oyo, oyo nomogavana. Kagokwana ase ase abanto oyo nomogavana. Kogwesoka oyo nomogavana. Tata toe direction gaki because the direction we are taking direction onye oborai nabwo obo obo nabwo bokonya gokorekana kera ase chicounty mpaka kera ase chisegi tobwati magoro abanto babwate oborori okogechi ng'a kera omonto oange okobwata rikoro gwachakire gotengechi mapema orakare omonto Amapepo, okogoseire amapepo. ense eye tata chiera make obogima obo nobweng'e obogambi obo Nyasaye okorua chikura echi nkoremererigwa nacha nyakundi koira nare etango ende. Gose bare baminto bake. Bono otebe Jared Nyakundi riria aebereirie president igoro y'epaara eyende egosoa gocha igaa abekeire baka ebudget etakeire gochaka gocha koria korosigwa erami gocha igaa ase twacha eye eye omanye gotenena iga abwo omanye goteba ng'a omanyete president erari naki otagete oyarorokane baminto bake. Onye gwasirigwe gwasariri seino nki ogotiga oyonde okorosia sobo arosie oyo ebinto bibwate gochia kobua. Gose bare baminto bake, mwancherete amang'ana ayio? Mwancherete amang'ana ayio? That is the language we want. Narora, mwasokire igaa mpaka abande bacha igaa, gochimbuya omanyete abande basoka mapema, oyo nasoka, narora oyo narenge igaa, gwakorete egasi eserikari emiaka ebere, tochie korosia mosani okabutwa, gwacha igaa ng'a omache ogocha gotumera nyakundi ogocha gotirema, bono omochumba ochorire, he must be respected, naende ekero are bwoye, he must be respected. Nakera omogaka okwana mbuya mono, ematanga aya acha, amatanga aya aacha naende akoa buya, lakini namotebia, aiga mbuya gochia arenge bogetutu, inche timanyeti emechie gose ngokora kwana aria, mbuya mono sana Nyasaye tiga abasesenie. Mbuya mono sana.